Hello everyone, Amit Aura from EcoVisionaire. Continuing with the series of 10 most expected questions, today we have video number 6. We have already covered macroeconomics 3 units and first 2 chapters of Indian economic development. So today we will be discussing economic reform since 1991. I hope you have watched the previous 5 videos where we have discussed those 5 chapters. So today we'll be talking about the सिलेबस गिवन टू अस बाय सीबीएसई. तो सिलेबस कहता है कि फीचर्स एंड अप्रेजल्स ऑफ एलपीजी, इन तीनों के फीचर्स, इनके मीनिंग, इनके फीचर्स एंड ऑल्सो अप्रेजल, हाउ सक्सेसफुल दे वर, ये हमें इसमें पढ़ना है. एंड में इनका अप्रेजल करना है. हम इंडिविजुअल अप्रेजल भी कर सकते हैं कोर्स में, और एक कंबाइंड अप्रेजल भी है ऑफ द रिफॉर्म पीरियड. That is also we have to do. So not much to be done, and just we have to know about the concepts of demonetization and GST. So let us start with 10 most expected questions and 2 extra questions which you all have to solve and write in the comment section. So coming to question number 1, which of the following was not the objective of NEP 1991? मतलब 1991 की पॉलिसी जो लाए थे उसमें से इनमें से कौन सा वो ऑब्जेक्टिव नहीं था? विच वॉज नॉट द ऑब्जेक्टिव. Improving BOP situation was very much an objective. Encouraging foreign capital investment was the objective of 1991 policy. Encourage domestic production was not. So C is the right answer. To reduce fiscal deficit was the objective. Domestic production encourage करना प्लानिंग पीरियड का ऑब्जेक्टिव था, रिफॉर्म पीरियड का नहीं था. सो द आंसर इज सी. The set of economic reforms can broadly be classified in which of the following 2 groups or 2 measures? Static and dynamic? No, we don't do that. Real and nominal? No. Structural and stabilization measures? Yes. Domestic and international measures? No. So what do you mean by structural and stabilization measures? तो जैसे प्रॉब्लम आई थी 1991 में जब हमने रिफॉर्म के लिए पॉलिसी बनाई, तो इट हैड 2 ऑब्जेक्टिव्स. एक तो अपने आप को स्टेबल करना था और एक लॉन्ग टर्म चेंजेस लाने थे. तो स्टेबलाइजिंग मेजर्स लिए गए और स्ट्रक्चरल मेजर्स लिए गए. सो इकोनॉमिक रिफॉर्म्स को हम 2 कैटेगरीज में डिवाइड करते हैं, शॉर्ट टर्म एंड लॉन्ग टर्म. कमिंग टू क्वेश्चन नंबर 3, इन 1991 इंडस्ट्रियल लाइसेंसिंग वाज अबॉलिश्ड ऑलमोस्ट ऑल बट एक्सेप्ट विद द फॉलोइंग प्रोडक्ट्स. तो किस प्रोडक्ट के लिए अब लाइसेंस नहीं चाहिए था या चाहिए था बस? तो अब किसके लिए चाहिए था ये क्वेश्चन पूछ रहे हैं. तो अल्कोहल के लिए चाहिए था, इंडस्ट्रियल एक्सप्लोजिव के लिए चाहिए था, इवन इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए चाहिए. सो 6 इंडस्ट्रीज जिनके लिए आपको लाइसेंस चाहिए था. इस क्वेश्चन में तीनों के लिए चाहिए था आपको, तो द आंसर शुड बी ऑल ऑफ द अबव. इवन फार्मास्यूटिकल्स एंड एक्सप्लोजिव्स, इनके लिए भी हमें चाहिए था. Coming to question number 4, during the reform period, the growth of which the following sectors had declined? Very easy. The only sector which has declined is agriculture sector. रिफॉर्म पीरियड में का एक क्रिटिकल जब हम अप्रेजल करते हैं तो उसकी एक लिमिटेशन ये भी थी कि एग्रीकल्चर सेक्टर सफर्ड अ लॉट ड्यू टू रिफॉर्म पीरियड. तो द आंसर इज एग्रीकल्चर सेक्टर. सर्विस सेक्टर ने बहुत गेन किया है during the reform period. Which of the following industries are reserved for the public sector? Defense equipment, atomic energy generation, cement, or both A and D. So defense, railways और atomic energy उस समय रिफॉर्म पीरियड के अंदर बाद में रिजर्व रखा था पब्लिक सेक्टर के लिए. only 3 industries that time. So today they are also privatizing these defense equipment also. But these 2 in this question, these 2 were still reserved for public sector. So that is defense equipment and atomic. So your answer is D, both A and B. Coming to very important question, question number 6. For availing the loan, India agreed to which following condition of the international agencies? जब इंडिया को 91 में प्रॉब्लम आ गई थी फॉरेन एक्सचेंज की और हमने $7 बिलियन का लोन मांगा था, तो IMF और वर्ल्ड बैंक ने कुछ कंडीशन रखी थी हमारे लिए. तो वो कंडीशंस क्या थी? सो A says liberalize and open up the economy by removing restrictions,
On the private sector, yes, it was the condition. Reduce the role of government sector, government in many areas was also a condition. Remote trade, remove, it's not remote, it should be remove trade restrictions between India and other countries. That was also the condition. So therefore the answer is D, all of the above. Which of the following is expected from the introduction of GST in India? जब GST इंट्रोड्यूस किया था तो क्या एक्सपेक्ट किया है GST से? GST से एक्सपेक्ट किया था जनरेशन ऑफ एडिशनल रेवेन्यू फॉर द गवर्नमेंट, ट्रू. रिडक्शन इन टैक्स इवेजन, yes, and creation of one nation, one tax and one market. So all the options are correct. Therefore, it is all of the above. Coming to a very important year-based, or you can say where you can easily learn, match the following. Goods and service tax, मैं आपको आंसर ही बता देता हूँ. Goods and service tax, July 1, 2017. Demonetization, November 8, 2016. WTO was formed January 1, 1995. NEP, New Economic Policy, 1991. And tariffs are import duties. Import duties को हम tariff कहते हैं. So answer is B. Coming to question number 9, it's a statement based question. तो देखना है statement true है, false है, कि एक true है कि दूसरी false है, कि एक false है दूसरी true है. So statement 1 says many goods produced by small scale industries were exclusively reserved for them in the year 1991. So this statement is absolutely wrong, क्योंकि ये जो रिजर्व किए गए थे वो 1955 में किए गए थे, कार्वे कमेटी जब बनी थी. सो 1991 में तो इसको डी रिजर्व किया गया था. सो स्टेटमेंट इज फॉल्स. एंड स्टेटमेंट 2 सेज प्राइवेटाइजेशन एम्स एट क्रिएटिंग बॉर्डरलेस वर्ल्ड. सो ये भी फॉल्स है, बिकॉज प्राइवेटाइजेशन नहीं, ग्लोबलाइजेशन एम्स एट क्रिएटिंग बॉर्डरलेस वर्ल्ड. सो देयरफॉर द आंसर इज बी. बोथ द स्टेटमेंट्स आर रॉन्ग. Coming to the last type of question, and a very important one, AR question. Assertion says farmers in India have struggled for the past 30 years. Very true. In the reform period, yes, farmers have struggled. Reason says opening up of the domestic market due to globalization has led to import of cheap food grains. Yes, why they have suffered? Because you have allowed import of food grains. तो उन्हें competition मिल गया है. So certainly R is the explanation of assertion. So the answer is A. Both A and R are true, and R is the correct explanation of A. Coming to two extra questions, students and teachers, and I would request all of you to please comment and write the answers in the comment box so that we can give you the right answer there itself. Which of the following statement is not correct regarding growth and employment during reform period? GDP बढ़ी है, GDP rate has increased. Growth is mainly driven by the growth in service sector. The growth has not generated sufficient employment opportunities in the country. और या फिर none of the above. क्या कोई भी स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है रिगार्डिंग ग्रोथ एंड? तो आपको ये आंसर लिखना है इन द कमेंट सेक्शन. एक और एक्स्ट्रा क्वेश्चन है हमारे पास. वी हैव वन मोर एक्स्ट्रा क्वेश्चन दैट सेज WTO किसका सक्सेसर है? WTO इज द सक्सेसर ऑफ गेट, GETT, GATT, GATE या GEET. So these are your 10 most expected questions and 2 extra questions for you from chapter Economic Reform since 1991. Teachers, we have a very good plan for you. We are providing you this TAP, that is called Teachers Assistance Program. Here, if you take the membership, annual membership of EcoVisionaire in the given subjects, you will be getting all the study material throughout the year from us. Our subject experts will be giving you all the study material throughout the year. CBSE updates, current affairs. You will have a free Olympiad for your 10 students. You will have free access to our ebooks on our app. We will also mail you all the material, chapter-wise tests, assignments, pre-board and board papers to you. So for this membership, you can contact 9953682860, and students, you can also go on our app and practice your free tests. अभी तो first term के test चल रहे हैं वहाँ पे. We will be soon adding material for the second term. And if you want to buy any book of EcoVisionaire, any subject which we deal in, you can contact again the same number 9953682860. Thank you. All the best for your exams.